Kapan ya kita bisa naik haji? Pak, kita saja yang beli mobilnya. Buat apa? Biar Bapak bisa naik mobil ke kampus. Jadinya kan Bapak tidak capek jalan kaki ke depan. Sama aja, Bu. Kalau Bapak pergi ke kampus bawa mobil, pegel juga. Kan jalanan macet. Mending naik angkot, tinggal duduk aja. Lagian, Bu, jalan kaki itu baik buat kesehatan. Bisa ngurusin badan. Bapak. Punya laki ada kerjaannya, punya anak, lu juga punya kerjaan. Iya, Mak. Mudah-mudahan nanti kalau Tati punya anak, dia bisa kayak lu ya. Iya. Selamat datang di parkiran kami. Silakan parkir di sebelah sana. Bos, katanya jalur jalan yang nanti bakal dibangun, kata orang-orang, kalau ditarik lurus, yang sekarang menjadi pangkalan ojek, rumah Neng Ani bakalan kena. Lo jangan nakut-nakutin gua ya. Tidak, Bos. Assalamualaikum, Jak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ojak mana? Bang Ojaknya lagi ngojek, Pak Haji. Iya. Emang ada apa? Nah, kontrakan gua kan minggu depan kosong. Apa mau jadi lo pakai? Nanti ya, Tati tanyain dulu ke Bang Ojaknya. Gimana sih? Kemarin gue tanya Ojak, katanya mau nanya lu dulu. Sekarang gue tanya lu, lu mau nanya Ojak dulu. Kenapa, Bos? Kalau rumah Ani kena gusur, bakal pindah kemana? Kemana ya? Gua nanya, mestinya lu jawab, bukan balik nanya. Maaf, Bos, saya tidak tahu. Kalau pindahnya makin jauh, gimana ya? Tanya saja, Bos, sama dia. Dia kagak bakalan tahu. Itu persoalan gua. Mak, saya pulang dulu ya. Mau bikin makan buat anak. Iya, kasih ya. Udah mau bantuin emak lagi di sini. Iya, sama-sama, Mak. Sebenarnya sih emak bisa aja bikin kue berduaan aja sama si Tati. Tapi ya begitu. Kadang-kadang suka minta pulang cepet buat beberes di rumah. Oh iya, katanya kontrakan si Tati mau digusur. Terus emak udah bilang sama dia suruh pindah kemari aja sama lakinya. Kan jadi bisa bantuin di sini. Terus lakinya bisa bantuin belanja, sama nganter-nganter barang. Tapi kagak mau. Kenapa, Mak? Ya kagak tahu. Ditanya, Mak, biar tahu. Iya. Pur. Rama. Ngantuk mulu lu, kenapa sih? Belum ngopi, Jak. Ya elah. Lu nggak jadi jalan-jalan sama Tati? Kagak jadi. Gua malah dipikirin kagak-kagak. Mikirin baik-baikin dia lah. Gua punya salah lah. Padahal kan gua cuma mau ngajak jalan doang. Purna! Purnomo, Jang. Beh. Kemana sih lu, Tis? Lama amat. Maaf, Beh. Nyasar. Wah, ke sini aja nyasar. Lu lihat dah dalamnya. Enak, Tis. Luasnya berapa, Beh? 3 kali 3. Airnya pam? Bukan, sumur. Listriknya berapa? Lu tanya aja dah sama bapak lu, semuanya gua udah jelasin. Jak, kalau lu nggak jadi ngajak Tati jalan-jalan, ya lu beliin kue lah. Kemarin kan pas ulang tahun perkawinan gua beliin kue. Tapi kan jatuh. Pur, jatuh aja dia seneng. Tuh kan, dikasih kue jatuh aja seneng. Apalagi dikasih kue nggak jatuh. Jak, sekarang lu beliin kue yang nggak jatuh. Dia pasti makin seneng. Pur! Kenapa? Lu kalau lagi ngantuk, otak lu encer. Bengong aja lu. Babe. Dari mana, Be? Dari rumah Rojak. Ngapain? Kan kontrakan gua ada yang mau kosong 1 minggu lagi. Be, kontrakan yang kosong buat Ani aja ya? Iya. Yang mau ngontrak Rojak apa Ani? Ya dua-duanya sih, Be. Tapi buat Ani aja ya? Iya. Terserah dah. Yang penting ada yang ngontrak. Gimana? Mau kagak? Gimana, Tis? Dipikir-pikir dulu aja, Pak. Beh, kami mau rundingan dulu. Rundingannya jangan kelamaan. Keburu diambil orang loh. Udah rundingan sekarang aja. Ya udah tuh, Beh. Saya mau. Gitu dong. Tapi nanti kalau kontrakan yang sekarang udah digusur. Den, situ tadi dengar enggak? Apaan? Katanya gubernur mau merapikan kaki lima biar enggak macet. Waduh, kita ikutan kena gusur dong. Yang kena gusur itu dari pangkalan sampai ke dalam-dalam tuh. Kita kagak kena. Ya, kita aman ya, Det ya? Aman. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh. Bu, ternyata pegel juga tiap hari jalan ke depan. Pak, tadi Mbak Surti cerita, Babe mau jual mobilnya. Kenapa? Kan baru beli. Katanya Babe butuh uang buat naik haji. Kapan ya kita bisa naik haji? Pak, kita saja yang beli mobilnya. Buat apa? Biar Bapak bisa naik mobil ke kampus. Jadinya kan Bapak tidak capek jalan kaki ke depan. Sama aja, Bu. Kalau Bapak pergi ke kampus bawa mobil, penggal juga. Kan jalanan macet. Mending naik angkot, tinggal duduk aja. Lagian, Bu, jalan kaki itu baik buat kesehatan. Bisa ngurusin badan. Bapak, dari dulu sampai sekarang, Bapak jalan kaki terus ke depan, indak kurus-kurus. Bang, ojek bang.